Di hamu ito dohot keluarga na marhabuk ni roha. Dison, ro do hami sian punguanta parsahutaon. Di haroronami di partingkian on, na mangkilala do hami di parungkilon manang sitaonon na ampe tu hamu. Songon hata ni situatua na mandok, tinallik randorung, bontar-bontar gotana. Sisada anak sisada boru do hita, nang pe pulik-pulik marganta. I do umbahen na ro hami di bagasan partingkian on, na patuduhon, na dohot do hami marhabuk ni roha, di sitaonon nang parungkilon na ro tu hamu di tingki on. Anggiat ma sian tangiangta tu Tuhanta na martua Debata, di hata ni situatua na mandok, tombak ni Simalungun ma parsobanan ni Simamora. Tibu ma salpu angka na lungun sian hamu, jala sai ro ma silas ni roha tu joloan ni ari on. Asa hotang binebebebe, hotang pinulos-pulos. Unang hamu mandele, godang do tudos-tudos. Godang do donganmuna i na naung mabalu di tonga-tonga ni punguanta on. Antong, na pos do rohanami, martangiang na mangolu hamu ito. Asa tongtong dipargogoi Tuhan tu joloan ni ari on. Asa anggiat dapot antong songon hata ni situatua, bagot na madungdung ma tu pilo-pilo na marajar. Sai salpu ma sian hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Laos dison, pasahatonnami ma anggaran na ringkot sian punguanta. Tung so sadia pe ito, las ma rohamu manjalo, boti ma.